Любоўны тандэм Аляксандра Данцова і Віталя Муца склаўся 8 год таму. Сёлета з паказчыкам у 1000 тонн намалочанага зерня яны ўжо станавіліся лепшымі ў раёне. Зараз намалот павялічыўся ўдвая. Работа идет сама собой. Мы даже, честно сказать, и не замечаем, как эти тонны набираются. Убираем спокойно хлеб. Уборка для меня – это, наверное, я не знаю, такие непередаваемые ощущения. Как бы вот тянет. Эмоции – это, как сказать, выше комбайна, наверное, будут. Сам губернатор вручает. Приятно, приятно, очень приятно. За добрасумленную працу заслужаная ўзнагарода. Павіншаваць герояў жніва на іх працоўнае месца прыехаў, адклаўшы ўсе справы, кіраўнік вобласці Анатоль Ліс. Всегда приятно, когда тебя чествуют, дарят какие-то подарки. Для меня работа в поле, ну, как бы это, во-первых, это ответственная работа. К этому надо подходить ответственно, потому что ответственность лежит на нас, кто убирает хлеб перед теми, кто его садил, подготавливал. Уборка ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Астрамечава» ўжо скончылася, таму экіпаж зараз працуе на палях селекцыйна-гібрыднага цэнтра «Заходні». Уборка у нас длилась 13 дней. Благодаря тому, что, в принципе, не было вопросов по технике, подготовили мы ее качественно, простоев, сильных поломок не было. Практически все комбайны убирали. Убирали в день более 2000 зерна. Намолотили общий вал 25 370 тонн при средней урожайности 63,6 центнеров. Сегодняшний день 7 наших комбайнов помогают соседям в СГЦ «Западный» для того, чтобы, опять же, и им вовремя убрать урожай. Уборачная кампанія ў Брэсцкай вобласці набліжаецца да завяршэння. Убрана каля 80% плошчаў. Пачалася яна сёлета на 10 дзён пазней за мінулы год, але тэмпы ўжо амаль дасягнулі мінулагодніх. Сярэдняя ўраджайнасць на ўзроўні 37,1 цэнтнера з гектара. Хорошие погодные условия дали нам возможность убирать по 5, по 6% в день. Поэтому, конечно, по темпам уборки мы сегодня идем впереди других. Самое главное, что эта погода дает убирать качественно, без потерь зерно, потому что оно все сухое, значит, полеганий нет. Значит, ну, тот подгон, который образовался, мы его уже практически убрали. Пры захаванні тэмпаў уборка зерняў можа завершыцца да канца тыдня. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».